Una chausa es segura, i a un moment que los Lemosins son pus tant curetiers. Mas fau pas creire, quò ne lur empaicha pas de cultivar lur sensibilitat espirituela. Un bon exemple, tè, prenetz un vielh Lemotjaud coma lo Jean-Marc Simeoni e menetz-lo dins l'eglisa de la parròfia ente eu s'es elevat. Dins quela eglisa, i a quauquaren que m'a totjorn bien plagut e que me demande perqué qu'es pas mai conegut, qu'es los dos grands vitraus de Chigot. I a un vitrau que representa la Cena e un autre vitrau qu'es la multiplicacion dau pan. Alòrs, si eu coneisse tan bien quilhs vitraus, perque qu'èra ma parròfia quand èra pitit e que cresiá en Diu, çò que me plasiá beucòp, que me fasiá, perque coma una banda dessenhada un pitit pauc, qu'es lo Judas qu'es dins lo coenh emb son sac de deniers 'quí e que vede, que va far lo poton a Jésus-Christ. M'empaichavan de m'embestiar un pitit pauc, perque quand èra la granda messa, qu'èra un pauc long per lo pitit. D'autres gardan daus sovenirs esmouguts de quand i venián goiats a la messa de mieinuech. Fau dire que, davant lo pitit bargier de la Crecha d'Avís, la ceremonia te li preniá segur una crèna e chalorosa dimension. Je me rappelle, mais quand veniá de çà mon grand-paire a Etivau, veniá a la messa, d'abord après la guerre, a la messa, quand veniá a la messa de mieinuech, passavan per lo chamin, trocavan lo prat e tot, avián tot una lantèrna. Ah oui. E oui. Ah, ben la messa de mieinuech, qu'èra plen. Qu'èra plen, oui. Oh oui, qu'èra Nadau, la messa de mieinuech, qu'èra extraordinari. Lo Nadau qu'es tanben un temps ente la liturgia crestiana n'a pas tot destituat dau vielh culte pagan que nos venen de tan luenh. Per aicí qu'èra la tradicion de far una cuòssa de Nadau. E la cuòssa de Nadau que se nos copavan, en tot copar un bocin de boisson blanc. E tot o i fa, mon pair o fasiá, e o copava, o lo copava entau lo 24, la velha de Nadau, e donc, quand mon pair moriguèt, ben, contunhèt, en tot o far entau. Tot verd, nos lo copavam, donc, lo 24 après marende, lo metiam dins lo fen, en d'autres bòsces, segur, per lo far brutlar, e deissiá, l'ensai deissiá la messa de mieinuech, que se disiá, e deissiá qu'o se copava, qu'o se copava en dos. Après, tot lo ser, deissiá per lo rei, lo 6 janvier, ne'n fam brutlar lo bocin lo pus long, ne'n fam, lo metem un pauc dins lo fen tot lo ser. E l'autre bocin lo gardem per l'annada d'après, per tota l'annada, lo fam brutlar, e donc lo 31 decembre de l'annada d'après. E ben, queu bocin que demòra, veiso. E lo 'quí, qu'es queu d'antan, quò demòra, e donc lo gardem, e oui, nos lo fam brutlar lo 31, e lo rèsta de l'annada, ben, nos lo gardem coma quò, e dins lo temps quò se metiá per, quand teniá una vacha que podiá pas se suitar, lo metiá un pauc dins lo fen, perque quò anava mielhs, o ben quand teniá de l'auratge per parar dau tonèrre. E n'i a que metián dau charbon, dau tison dins lo galinier per far póner la polalha. Contunhem. Aura, ai pus de vachas, donc ai pus besonh de lo metre dins lo fen. Mai visez, fau tot parier pas charchar longtemps per veire dau monde qu'an trobat lo temps long a la messa. Çò que nos fasiá rire, coma mon frair, perque èra a costat de mon frair, que i aviá lo canonge, èra, ieu lo vesiá vielh, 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 aviá mon atge, segur, mas o podiá pas començar de chantar, Veni Creator Spiritus, e i aviá tota la meneta qu'èran dins la tribuna, qu'èra la corala, que, Notre estuvo visitar. Ah, que fasiá coma l'opèra. Alors que belèu per quò-quí que aura aime bien l'opèra, belèu que me venguèt de quò-quí. A la fin de demi-ora de messa, que comença de nos pesar, mas i a un moment ente èran plan tranquilles, que quand i a la pita clòcha que sonava per l'elevacion, bon, mas çò que fasiam, nautres, fasiam entau, perque disiam, nos disiam los copains que si visavan quauqu'un, podriam morir. Quò, lo curé se ranissava. Un jorn, se botèt au micrò e dissèt: «Les Simeonins començan a m'embetar», quò fai que ma mair, qu'èra dins l'egleisa, moriguèt de onta, perque lo curé aviá dit quò-quí. Mas nautres, après, que dau sovenir aitau, mas enfin, bon, après, n'anèt pus a l'egleisa, coma tot lo Lemosin, enfin, presque tot. Un autre còp, drollets.